Status ha kani hadien wa da ka jingpynbna yong u Chief Minister em burom yong i ha ka last celebration yong ka Meghalaya Day ko kan mu jan waroh heini ha Jowai. Tæ da pynbna u ha itu i por wa toh da sanction ya kani ka nursing college hapoh ka Ri-loom Jaintia yong i. Hadien neitu tæ da lai luti hei jing wow pynyoh ya i thaw, neibhah katwa em kam i, kamwa 4-5 akar i thaw. Tæ hadien neitæ ka jingyapait ya yoo i tæ wan noh chakhmat na ka liang yong ka chnong Mukhla, da wan ka chakhmat wow offer ya i thaw. Tæ kamwa man kattæ tæ ka kdang ya chong i neibynta ka agreement. Neibhah sñiawthooh phi ka chnong leh ymtoh u e ko ya i thaw, ka leh em ki agreement ki katu katni. Tæ last week jan da yoo phi lyngba ka social media account yong nga leh. Da khut ya ki officer mo na ka health department wow ya chong lang ryngkat wa ki waheh yong Mukhla. Tæ da poi ha ka jooh ka i samalu mala u pynbai ya agreement. Tæ yow ya sign noh ka agreement khnang yow phah noh i cha ka ministry neibynta ka sanction. Hei jingtoh medical college, da yoo ma government da sdang u initiate. Em kam pa dini ki hospital em ka Jowai em ka ha ka mak, hei tæ. Kamwa man kattæ neibhah kamwa da yoo phi, mut nyngkong nga sñiaw mut hap e khublei ya ka sorkar MDA. Lada phai khmat ya kini ki 5 snem ki mynchwa nga jan lait na kani krim medical college i. Tang ha ka jingyalam yong u Sir Conrad Sangma kam u Chief Minister, tæ da yoo phi wa da kattæ da yoh i ya ka, dang ni wa dep da yoh i ya ka Shillong Medical College ko 50 seat, ki class da man kiwa da sdang ka man kattæ, da em ya ka pyrno ya ka P.A. Sangma mo, kata ka ha ka USTM. Tæ bad kamjooh leh ya ka Tura Medical College kattæ da sdang i wow recruit ya ki faculty ya ki wi heitu khnang wa ka jingpyrchang yong i toh boi ka ri snem ki wan yow sdang noh i sa ka Tura Medical College leh. Ho da em hi ka jingmut ka yong i neibynta yong mo ka jingthrang ka jingangnud khamtam i than ki nongmihkhmat napoh ka Ri-loom Jaintia. Tæ toh wa hakhmat nga wym toh dang ini hynrei hapoh assembly leh jooh yoo jooh raise ki issue ya ki technical college hapoh ka Ri-loom Jaintia. Tang hynrei hajooh i por leh hap i u pait ya ka practical. Wa tang ini wa dep leh ya ka Shillong Medical College man ko ka chitom bha i neibhah leh ka du duna ki doctor napoh ka state ki yong i kiwa ye u chimti neibynta ka kam, kam ki nonghikai. Tæ tang ini wa dep leh man chitom bha i kattæ leh dang face problem bha i ha Tura. Tæ sñiawthooh i hadooh ka Jaintia ymtoh u suk. Hynrei katæ toh ka jingangnud yong i ko hakhmat. Tæ boi chakhmat kamwa ya i por i leh dang ya i bor dien hi ya kani. Ko katwa ye wa lah boi yow ye wanrah ya ka medical college. Tang kamwa man kattæ tæ yoo iwa toh mem man, mut man chitom bha. Mem man dang man chitom bha ya katæ ka. Ye. Lah.